Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Bwana ndeche sana ni ule mwanu sana ni mtenga kwa wanasha president watu mwandea ule mwanu kwa bana ife watu ndikutakoza kuno kwa grupu ambalu sakandai tatu kuvutika makesiti libe komasho njaya komasho bese nyafeteza atua nagai bana tumbani wani sikwanisha kilia mpawi yabi kupanga kuti amalawi mukamafota mukaniza bwino mukapota ngachi bwana timwalira lero bese ni 7,000 lero anatu wakusama usidwa mutu anokazikomo Tuambele mmanja ufumu TTT yeye Elekeseka awani metatu kuna kusamba likangala tindi Shadow MP amene ndi bwana Alex Malembo komanso ni maoni ya tatu na kombe yetu imene kansa wake ni James Yamusungwi komanso chipawa wake imene ndi kansa wake ndi Humphrey Gayanda yeti ndichiwa wodi imene kansa wake ni Cedric Tokani pamene mukatenga bomba pa 16 anyamata anemuza atuma ndi amene Elekeseka mundiwele ndapemba Deputy Secretary General ona bonkata alime kuti akulandireni koma iwonso apesa azusa wala Suleiman kuti alankhule National Organizing Secretary yathu azakupembeni mu Suleiman. Chala mwamba DPP woye Professor Arthur Peter Mutharika woye Justice Dr. Jane Ansah woye a Regional Governor woye a Director Amai woye a Director of Youth woye mafumu watu woye ulemu Olemekezeka ino amene mukale Vice President wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah ulemu wanu madamu kumasana kuno ndipereke ulemu a Regional Governor ndi komiti yonse ya region a District Governor ndi komiti yonse a Constituency Governor ndi komiti yonse onse andale a National Organizing Secretary Honorable Suleiman ulemu wanu ndi NGC yonse imene ili pano mafumu athu ulemu wanu Olemekezeka onse oyena kulandira ulemu alandire ulemu amayi ndi abambo ulemu wanu madamu kuno mwabwera mmene mukuoneramu anthuwa alitu ndi mawu kukhosi madamu anthu akukumbukira DPP mmene inkayendesera dziko lino kotera kuti ife anthu aku Malawi ndife anthu onyadira kwambiri kuti a Professor asankha mzimayi amene ndi mzimayi olozeka mu zonse maphunziro komanso chikhalidwe ife mayi tikukunyadirani kwambiri ndipo tikutsimikizireni kunena kuti anthu ali apawa akudziwa kuti kuli zipani zina zimene zalembedwa ganyu a UDF alemba ganyu a UTM alemba ganyu koma ife kuno kuzomba sitiyerekeza kuvotera wina kupatula Professor Arthur Peter Mutharika madamu pakuti ulendo kumene tikuloweraku mwatsala ni malo atatu kuti muyime anthu akukudikirani ndiloleni nthawi imeneyi kuti ndiyadzutse Olemekezeka a National Director of Organizing Secretary Honorable Suleiman Chala mwamba amene akumva kuwawa ndi chikangawa imike chala mwamba DPP woye Professor Arthur Peter Mutharika woye Dr. Jane Ansah woye
ife tonse oye. Mundilole ndisanalankhule ndiayitane ashado athu afike pantunda pano. Bwana Alex Malembo tabwera. Komanso makhansala athu amene mulipo. Bwera napo. Mwazi wa chimenewa mukaona muno bwino muzaya kuisangati atipatse moni woketi 1 minute. DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Dr. Jenny Asa SCC amene ali running mate oye! Daudi Chikwanje amene ali regional governor oye! Deputy Secretary General oye! Rebecca Ndewu amene ali director wa mai ku Eastern Region oye! Abamusi amene ali director wa youth ku Eastern Region oye! Suleiman amene ali national organizing secretary oye! Alex Malembo oye! Nanga ife tonse oye! Amated muzala kuisangati awa ndamene akuyimira kuno TPP ngati mwana wa atati wina asakunamizeni, wina asapeze polowera kuno shado athu amene pa 17 tukalumbirisa ngati MP mpando wake so ndamusungira kale ku parliament ndi Alex Malembo. Tikumvana? Makhansala athu bwera. DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Vice President athu Dr. Jenny Asa oye! Regional Governor Daudi Chikwanje oye! Ose akulu nonse muchiza kuti mulandire ulemu, amayi ndi abambo nonse mulandire ulemu. Ine ndi shadow councilor wa chipani cha original cha DPP James Samusungwi. James Samusungwi oye! Ndilangoza kundi akwaza mwezo koma amayi mayi akukhudu akafika kwa dadi a Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi mundu amene tinamuziwa kuyambira kale ndipo tikumuziwa paka mapeto. Mukandipembere kukhudu mukanaoneze kuti mwananu shadow councilor James Samusungwi akulira sewu kuchokera pa ndege kwafika ku Kachulu. Akufuna sewu umene ulongosoke. Sewu wapinduka mbili ulongosoke. Sewu amene ndi madala sangalepere tunadalira kwambiri tonse ife timadera omweyo. Ndipo mbowayi ngalile councilor mwana wakuna amene ndikuva zawa ndi sewu umenewo. Chonde ndagwira mwendo wa mayi mukalele koma kukhududu. Chifukwa sisi sepemba tikuwa mowa palibe cholepheresa anthu osewa ndi a DPP palibe mochikangawo apa. Palibe mochikangawo apa. Osewa ndi a DPP. DPP oye! Chama chatatu! Ndakuyadani wambiri zikona ndizibisa. James Samusungwi kuli chongu. Zikona wambiri. DPP oye! Afuna wempira. Bwino utashado. Bwera nawe. Pereganiso mwe. DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Mai Dr. Jenny Asa oye! Nifetese oye! Chifukwa cha nthawi ine ndi Humphreys Gayanda amene ayimira chipolawoni zombali kangala. Mai mawu amene ayimanawo ndi achidule kutiso mukafika kumene mukupita.
pamene mukupita muziwe kuti anthu kuno ngati tinadya 2019 mokhuta. Chimene tikulira kuno ni nkhomwe yayimapo. Ndemukapita pa 17 September pamene ife ndinu tikulowa mboma chonde mayi anthu wafetereza zakugula zinthu zatula zikome kwambiri. Chalambwamba DPP waye maona ready. DPP simasungira mphepa iyayi. Ife chimene tikufuna kuno tikufuna sewu khale ndi tala, tikufuna zipatala zikhale ndi mankhwala, tikufuna madzi okumwa abwino, tikufuna tikachoka ana athu tikatumiza ku sukulu akhale masukulu abwino, zipangizonso zokwanira m'masukulu umo. Sizimene tikufuna nanga. Ndikufunseni, tikamatumizana ku sukulu timafuna takatani akachite bwino. Tikamasankhaso atsogoleri timafuna tisankhe mtsogoleri amene azikatiganizira ifeyo. Tikakhala ndi njala tisakire chokudya, tikakhala ndi mavuto ansewu atikonzere nsewu, tikapita kuchipatala tikapeze mankhwala. Ndiye ndikufunseni, Chakwera amene ankalanda bomali chimanga timagula 8,000 kwa Chathumba, pano chimanga chili bwa mmene Chakwera ndi azinzake achimimba amalanda bomali. Soya pieces timagula 100 kwacha, pano ndi bwa sugar timagula 600 kwacha, pano ndi bwanji. Fertilizer timagula 18,000, pano ndalama zingati. Mafuta pa filling station timagula 600 kwacha lita, komanso amapezeka, pano alipo. Tikapita kwa Adimaki chimanga chimapezeka, pano chiliko. Chakwera wakhoza walephera. Achoke asachoke. Chakwera achoke. Chakwera DPP wale abale anga kuyendesa ziko si chinthu chachifupi. Profesa anatiuza government is for big boys. Osati tinatenga ife chimene tinalakwisa tinauzidwa koma sitinamve. Tinatenga munthu onyamula makatoni kuchipiku kukamusiyira dziko. Lero dziko lasanduka sanza, akusowa chochita ndi mapulani omwe alibe kuti angapulumutse bwanji Malawi. Ndiye pali inupo aliyense payekha aganize 5 years imeneyi takumana ndizo tani. Ndiye timusiyirenso 5 years ina tikhala moyo. Sitikupanga zoyesa ulendo uno. Tikumuziwa Profesa Arthur Peter Mutharika, ntchito zake tikuziziwa. Tikufuna anthu a serious, tikufuna anthu okhwima nzeru, osati kumakagula fertilizer ku butchery kulikobera ndalama. Ayi, Amalawi tazunzika. Ndi chifukwa chake ife tikuthokoza Profesa potipasa mayi Jenius. Adadi atilera koma matilera okha ngati bambo. Anaona kuti nkofunikira ananga ndi apezereso mayi uyu ali apa. Mwina ena anusuma muzi wa Jenius ndikungokuuzani pang'ono pokha. Dr. Jenius anayamba kuwasankha anali acheya Bakiri Muluzi. Anasankha Dr. Jenius kukhala High Court Judge. Mukudimva? Ola atupele zimenezo akutani kuti bambo yake ndi amene anayamba kusankha ndani kukhala High Court Judge. Ni mpando wa masewera. Acheya omwewo anasankhaso Dr. Jenius kukhala chairlady wa National Compensation Tribunal. 1994 kunapangidwa bungwe Compensation Tribunal, anthu amene anaona nkhanza mu ulamuliro wa MCP boma la limene linawina anthu amene limaganizira amayang'anira nali ndani kubwera malemu Dr. Bingu wa Mutharika
mzimu wawo use mumtendere, anasankha Dr. Jane Ansa kukhala Attorney General. Mzima yekhayo Malawi muno amene anakhalapo Attorney General. Mzima yekhayo Malawi muno Supreme Court Judge amene ali ndi PhD. Mchifake kuti doctor, osali doctor ongopasidwa koma okakhala mkalasi. Mtunda ule apa. Kubwera Professor Arthur Peter Mutharika anasankha Dr. Jane Ansa kukhala chairlady wa Malawi Electoral Commission. Ndikunena mapresident atatu kusankha munthu yemweyo mipando yayikulu yokha. Pali mphepo apa? Ndiye achakwera akatenga mwana wa mwawo mumba. Munthu osaganiza maomo kasisa mtengo wa chimanga akasisa mtengo wa simenti. Zona balanga njala iziko muno. Munthu umamanga nyumba uli ni njala. Akusowa chochita alibe nzeru. Tinapasa mwayi zakanika okha. Ulendo uno Professor Arthur Peter Mutharika, munthu wa ma connection, munthu wa chikondi, munthu woziwa chochita, munthu oti sakufuna kuti apita mene uchakabe zake alinazo. Tikumvana? Amene akuti malonda anga Dr. Jane Ansa wagula imike chala mwamba. Amene akuti wagula malonda athu imike chala mwamba. DPP oye! Tamvaneti? Tikawakwisa muziwe kuti kuno 5 years sikusintha. Palibe chakwera sangabwere kuzapanga sewatala kuno asakunamizeni. Ndikuzani ine ndili kutiko tikufuna munthu oti atithandize kuno. Amene angatithandize ndi Professor Arthur Peter Mutharika, chipani cha DPP, komanso tisankhe MP wa DPP, tisankhe makansala a DPP. Tikatero game yagona. Tikumvana neti? Mundilole ulendo undo wautali tibweranso ndikapemphaso adadi siku lina azere kuno azakupaseni moni. Koma kwa lero tilekeze pompa, mundilole ndi azuse running mate athu Dr. Jane Ansa kuti akupaseni moni komanso akuuzeni zimene akutengerani. Chala mwamba. DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Honorable Suleimani oye! Honorable Pamusi oye! Araji Honorable Chikwanje oye! Mafumu watu oye! Ipedose oye! Zikomo choyamba ndipeleke moni. Mwaswera bwanji? Ifeso taswera bwino. Ulemu kwa National Organizing Secretary Honorable Suleimani. Ulemu kwa Honorable Pamusi. Ulemu kwa RG yatu Honorable Chikwanje. Ulemu kwa a Director for Women Honorable Erube Kandewu. Ulemu wonse akhale mmalo. Ine ndine wosangalala kwambiri kubwera kwa kuno. Chimeneso chandikondwetsa ndi mmene mwafikira mukuonetsa chikondi komanso ndikuona kuti ndalandiridwa ndiko ndikumva kukoma. Ine chobwerera kuno ndikunena kuti ndidzakumemeni nonse kuti mukavotere a Professor Arthur Peter Mutharika. Koma popita kukavota muzikavota ndi chizindikiro, mukavote ndi chidziwitso kuti kodi chimene ndikuvotayi voti yanga imene ndikuponya kodi chimene ndilandire ine ndi chotani. Choti chimene a Professor atikonzera ife anthu akudera kuno, chimene a Professor akonzera dziko la Malawi
kuti aliphule dziko la Malawi pa moto walawilawi umene ilili. Zonse zili umu. Manifesto ya DPP ili mbuku ili, ndiyo lemba, ndiyo saina, ikungodikira nyengo yake ndi 17 Septembala. Ndipo manifesto ya DPP ikuyankhula kwa mafumu athu, ikuyankhula za sukulu, ikuyankhula za chakudya, ikuyankhula za ulimi ndi zina zili zonse zokhudza miyoyo yathu. Ndiye choyamba kungoti boma la DPP lalowa mboma pa 17 siwani kuti kusowa chakudya ndi mbiri yakale. Chifukwa chimene mudziwe ndikunena kuti nthawi imene profesa anali mboma zadzidzidzi zimagwaso, madzi osefukira amagwa, mvula yoti mbali ina yagwa bwino mbali ina yosagwa bwino imakhalapo, koma tinakhalapo ndi njala. Chifukwa choti aprofesa ndi adadi ndi abambo ndipo ndiwotsindikira amadziwa kuti zadzidzidzi zikabwera, ngati ine siti mbali sikudakololedwa chimanga, ine ndikatenga chimanga uko ndikagula uko kuti anthu anga mbali asafe ndi njala. Komanso boma la DPP siliyang'ana kudya kwa lero kokha, koma limaona za mtsogolo. Ndi chifukwa chake anakhazikitsa Nkhokwe kuno kuzomba, Nkhokwe kulilongwe ndi maderawo ena omasungira chakudya kuti nthawi yonena kuti anthu sadakolole tizikatenga ku Nkhokwe. DPP woye. Komanso ulimi wathu mmene timabwera kuno kuchokera kwa Jali tikuona kuti kuli ulimi wothirira. Ulimi wothirira upitirira patsogolo, kupitiriranso patsogolo kukhala chikonzero chonena kuti tikhale ndi misika za mbewu zosiyanasiyana. Misikayo ya Malawi muno komanso misika ya kunja. Tikamagulitsa zinthu kunja ndiye kuti ndalama za kunja zimene tikuzisowa zizipezeka Malawi muno. Komanso manifesto hii ikuyankhula za chitukuko, kunena kuti akatswiri amene amadziwa kuti kwadi kudera kuno kukufunika chiyani ndi anthu akudera kumeneko. Ndiye chifukwa chimenecho ndalama zimene zimatoleredwa imene ili misonkho yathu, ndikuwuzeni chimodzi, tikamati ndalama ndi misonkho yathu ambiri timati kodi ndakapereka liti msonkho. Tikamagula mafuta aja mulitu msonkho wa mafuta. Tikamagula zinthu zina masiku ano timalandira malisita awiri, si choncho. Inayo makhala yakwe MRA amati vati olana kumbuyo akumaponya nawo misonkho. Nanga si tikamagula zinthu lokwagulira chovala nsokosoni pomwepo. Ndiye ndalama zimene boma hili lakhala likugawa ndi misonkho yathu. Landirani misonkho wanu, musakhale oyang'ana uku ndi zanu. Landirani idyani koma kapoteni mwanzeru. Chifukwa chitukuko sikupatsidwa 50,000, sikupatsidwa 5,000. Chitukuko ndi nsewu umene mukulirawo, zomwe mukulima uko
zizikhala kuti ziziyenda mofulumira mumudzitenga nokha kupita nazo kunsika osadikira mavenda akabwera amagulatu pa mtengo wotsika koma amakagulitsa mtengo wokwera. DPP oye! Komanso boma la DPP aprofesa akalowa mboma aonetsetsa kuti kwacha imene yatha mphamvu yangotheratu mphamvu singagula china chilichonse kunja mphamvu ya kwacha ibwezeretsedwa. Zimenezi ndi zimene anachita mbuyomu atalowa anapeza kuti kwacha inali kwedekede mu 2014 chifukwa kukwera kwa zinthu kunali pa 23%. Aprofesa anatsitsa kukwera kwa zinthu imene timati inflation rate kuchoka pa 23% kufika pa 8.62. Ndi chifukwa chake chimanga timagula 8,000. Ndi chifukwa chake mafetereza timagula 18,000. Koma lero chifukwa choti kwacha yathu ilibe mphamvu ndi chifukwa chake fetereza mugula pa mtengo wanji? Kodi mukufikira kugula fetereza? Kodi mukufuna kuti mudzigula fetereza? Voterani aprofesa. DPP woye! Komanso aprofesa ataona ndalama zimene timatenga kuti boma liyendetsedwe, ndalama za misonkho, aona kuti anthu akuno amene mukudziwa kuvutika kwanu, amene panokha mutha kunena kuti bridge yaing'onoyi tipange, sukulu bloko tipange, ndiye adzipereka constituency ina iliyonse ndalama zokwanira 5 billion kwacha za chitukuko. Ndalama zimenezi zizikhala kuyang'aniridwa ndi IMP anu komanso mafumu madziwa inu ndi amene makhala patsogolo ku ADC ku VDC kumapanga za chitukuko. Kodi chaka china chilichonse ku constituency ino ikapatsidwa 5 billion potha zaka 5 ndiye kuti constituency ino yalandira 25 billion kwacha. Kodi mudzakhala chimodzimodzi? DPP woye! Komanso makolo unotu ndi September, mwezi wa mawa ndi Oktoba, masukulu takutsekulira, right? Timakhala tikuyang'ana kuti kodi school fees ndikagwira mtengo wanji. Kungolowa mboma sukulu kuyambira standard 1 mpaka form 4 yaulere. DPP oye! Komanso ulere wake ndi ulere wedi. Sikudzakhalanso kupereka development fund, sikudzakhalanso ndalama za zithunzi, sikudzakhalanso ndalama za mayeso. China chilichonse boma likalipira. DPP oye! Komanso manifesto ikuyankhula kwa anthu ogwira ntchito mboma. Amagwira ntchito ndikumaliza kupanga retire. Koma kuti alandire chamwaka chawo nkovuta. Boma la DPP kutsogozedwa ndi aprofesa akaonetsetsa kuti munthu akangochita retire chamwaka chake akalandiriretu. Komanso akaonetsetsa kuti anthu amene amamwalira akugwira mboma, amayi amasiye ndi ana amasiye akalandirenso ndalama za munthu uja adapita uja. Komanso constituency ina iliyonse aprofesa amatiganizire fazimati.
chifukwa amadziwa kuti azimayi timakhala ndi udindo ochuluka. Komanso nthawi ino azimayi ambiri amatakataka koma aduka. Ndiye chifukwa chimenecho nakasi anakhazikitsa nifu kodi ndangati pano matenga kugolesa nifu. Ngogole ya nifu ndiyoona nkhope, ndiyoona dzina. Koma profesa kukhala constituency yonse kulandira ndalama zokwana 100 million kuti azimayi atitenga ngongole azitakataka. Komanso osalipo khapo ndalama ngati yomweyo kamodzi pachaka iziperekedwa kwa achinyamata. Achinyamata musamangokhala mwina opanda chochita mukamba kumwamowa kuononga miyoyo yanu. Muyamba kutakataka ndi ngongole ya 100 million imene zibwera. DPP woye. Komanso mzipatala mukhala mamphamvu. Makliniki amangidwa. Pali zambiri zimene zilimo zikumbotengera inuyo kuyika DPP mboma. Ndipo ndikuze kuti aprofesa chimene alonjeza amachita. Sanena kuti lero anena izi, mawa kukanena izi, ukucha kukanena zina. Ngati anachi achakuti mukabereka mudzilandira pasa. DPP woye. Ya mwana amene sanabadweyo akuti iwo wasunga kodi mwanayo akadzabwada akapezera ku. Komanso atapita ku Nzimba akuti ayi mudzilandira 50,000 anthu kuti yatsikanso pa 5,000. Apita ku Mangochi akuti ayi tidzipereka kwana okhokha amene abadwa m'banja limene anakalembetsa ukwati. Ikasiti makhala ndi mankhoswe. Timakhala nawo. Chisoko cha abana mama. Tisatengeke ndatonkhwe omango sitamanga. DPP oye. Pamene ukuyembekezera kukadula khosi la Tambala pa 16 mukachera Tambala. Ndiye mukangona atati ndi chimangafolo mukangoti chongo. Mukangona Alex Malembo ndi chimangafolo mukangoti chongo. Ndichimangafolo mukangoti chongo. Ndi mawawa zikomo ambuya kudalitseni. tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani.
chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.